ជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនជាទីគោរពទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំមានឋានៈឱសថបុរាណមួយប្រភេទទៀតហើយដែលអាចយកមកព្យាបាលជំងឺទឹកនោមផ្អែមបាទឬមួយក៏លើសជាតិស្ករជាដើមហើយឋានៈនេះផងដែរក៏អាចព្យាបាលជំងឺឈឺធ្មេញបាទរាក់ស៊ីធ្មេញដង្កូវស៊ីធ្មេញឬមួយក៏ហើមតាមអញ្ចាញធ្មេញជាដើមបាទពូកែស័ក្តិសិទ្ធិមែនទែនឲ្យតែបងប្អូនបានប្រើហើយប្រកាសជាបាត់ឈឺមួយរំពេចតែម្ដងបាទ អញ្ចឹងតេតតងនឹងដើមរុក្ខជាតិអ្វីសូមបងប្អូនពុកម៉ែទាំងអស់គ្នាអញ្ជើញទៅទស្សនាជាមួយនឹងខ្ញុំដូចតទៅបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមលើកដើមជីភ្លូបាទដើមជីភ្លូដើម្បីយកមកព្យាបាលនឹងជំងឺទឹកនោមផ្អែមក៏ដូចជាលើសជាតិស្ករហើយនឹងខ្លាញ់នៅក្នុងសរសៃឈាមជាដើមណាបាទ ដើមជីភ្លូបាទមានអត្ថប្រយោជន៍ច្រើនណាស់បាទមិនត្រឹមតែជួយព្យាបាលជំងឺទឹកនោមផ្អែមលើសជាតិស្ករលើសជាតិខ្លាញ់តែប៉ុណ្ណោះទេបាទអាចជួយព្យាបាលបាទកាពះពោះវៀនឬមួយបងប្អូនបាទមានស្លេស្អិតនៅបំពង់កបាទខាក៏មិនចេញស្ដោះក៏មិនចេញហ្នឹងបាទស្លឹកជីភ្លូនេះអាចជួយបានហើយបងប្អូនតាក់ទងនឹង ពិបាកបត់ជើងធំបាទមានន័យថាពី3ថ្ងៃបានបត់ជើងម្ដងហ្នឹងបាទអញ្ចឹងដើមជីភ្លូនេះបាទស្លឹកជីភ្លូនេះអាចជួយសម្រួលដល់ពុកម៉ែបងប្អូនបាទឲ្យបានបត់ជើងស្រួលបាទដូចដើមអញ្ចឹងហើយមួយមុខទៀតគឺតាក់ទងនឹងបញ្ហាឈឺធ្មេញបាទដង្កូវស៊ីធ្មេញហើមអញ្ចាញធ្មេញជាដើមហ្នឹងបាទស្លឹកជីភ្លូក៏អាចជួយបានដែរបាទ ខ្ញុំធ្លាប់បានចេញវីដេអូមុនមកតាក់ទងនឹងដើមជីភ្លូបាទការឈឺធ្មេញគឺឲ្យយករឹសរបស់វានឹងយកទៅស្ងោបាទហើយដាក់អំបិលបន្តិចទៅបាទយើងរងាស់វាឲ្យរៀងចាស់តិចទៅហើយចាំយើងយកមកបៀមបួនប្រាំនាទីទៅខ្ជាក់ចេញប៉ុន្តែថ្ងៃនេះបាទខ្ញុំប្រើតែស្លឹកតែប៉ុណ្ណោះទេបាទព្រោះអីបាទបងប្អូនខ្លះគាត់ក៏ពិបាករករឹសរបស់វាយកមកប្រើ អញ្ចឹងយើងប្រើតែស្លឹករបស់ជីភ្លូនេះក៏មានប្រយោជន៍ដូចគ្នាបាទបាទអញ្ចឹងដំបូងខ្ញុំសូមលើកយកបាទវិធីប្រើជាមួយនឹងអ្នកកើតជំងឺទឹកនោមផ្អែមហើយនឹងលើសជាតិស្ករជាមុនសិនបាទដំបូងយើងគ្រាន់តែយកបាទដើមជីភ្លូនឹងយើងយកទាំង 5ចំណុចតែម្ដងបាទមានឫសមានដើមមានស្លឹកមានផ្លែមានផ្កាបាទយើងយកទាំងអស់តែម្ដងយើងយកបាទចំនួន1ក្ដាប់ដៃឬក៏2ក្ដាប់ដៃធំមកយើងស្ងោទឹកបាទចំនួន1លីត្រកន្លះបាទអញ្ចឹងយើងរងាស់បាទឲ្យនៅសល់1លីត្រឬក៏ពាក់កណ្ដាលបាទមានន័យថាទឹក2លីត្ររងាស់ឲ្យនៅសល់1លីត្រ ទឹក1លីត្រយើងរងាស់ឲ្យនៅសល់កន្លះលីត្រទៅបាទហើយវិធីញ៉ាំហ្នឹងគឺយើងញ៉ាំមួយដងមួយកែវបាទពេលណាក៏បានដែរបាទឲ្យអស់កន្លះលីត្រឬក៏មួយលីត្រហ្នឹងទៅក្នុងមួយថ្ងៃបាទមិនថាមុនបាយឬក៏ក្រោយបាយទេហើយបងប្អូនដែលលើសជាតិស្ករបាទទឹកនោមផ្អែមហ្នឹងងាយស្រួលសង្កេតណាស់បើសិនជាបងប្អូនហូបទៅរយៈពេល2-3ថ្ងៃឬក៏មួយរយៈបាទមានន័យថាមួយអាទិត្យឡើងទៅហ្នឹងយើងសង្កេតឃើញថា សរីរាង្គកាយរបស់យើងបាទធីងធូងបាទលងិតមុខស្វាងភ្នែកហើយបងប្អូនអាប៉ាហូបចុះបាទអាការៈបែបនេះសបញ្ជាក់ថាយើងចុះកម្រិតស្ករនឹងទាបមែនទែនហើយបានធ្វើឲ្យយើងនឹងរហិតរហៃដៃជើងសោយអស់កម្លាំងវិលមុខលងិតបាទលងិតមុខជាដើមនឹងបាទ អញ្ចឹងបងប្អូនសម្រាប់ហូបទៅឈប់ហូបទៅមានន័យថាកម្រិតជាតិស្ករហើយនឹងបរិមាណទឹកនោមផ្អែមរបស់យើងនឹងបានថយចុះហើយណាបាទបាទហើយតាក់ទងនឹងបងប្អូនលើសជាតិខ្លាញ់បាទនៅក្នុងសរសៃឈាមជាដើមក៏យើងប្រើវិធីនេះដូចគ្នាដែរញ៉ាំបាទបែបនេះដូចគ្នាបាទធ្វើឲ្យកម្រិតខ្លាញ់នៅក្នុងសរសៃឈាមបងប្អូនគឺចុះថយទៅ តាមលំដាប់លំដោយណាបាទបាទអញ្ចឹងបងប្អូនដែលគាត់មានបញ្ហាឈឺធ្មេញបាទ
dương còn tại bà nhóm thợ trên video môn môn máu tẹt tôn đang bành hà chư thâm anh dương còn tại dược rư bà đam chỉ plu ni bà bảy buồn rư máu hay dương giờ tẹt đam tức bà chấm nôn mùi cao rư gặp pi cao tới bà dương đạm bao mà chập tới rồi ngoa về buồn pram nịt tí tới hay chấm dương giờ mọc biêm chấm nôn buồn pram nịt tí dương chạy chào buồn pram nịt tí dương chạy chào tới bà cà đã chư thâm anh bà bớt tốc tốc nắng nặng bạt hay còn tại ngày ni bà nghi chỉ ti bằng phớt bằng phôn còn tại do sạc bà sạc rồi bà đam chỉ plu ni bà do màu nhầm bà rồi ấy về khá bằng phôn khá quạt nơi đồng bằng xa bà quạt bị bạ nâng rộp rư chỉ plu nâng do màu prau na anh chẳng nghi sưu bằng phớt cứ sạc rồi bà bia bà kì mình luộn ở tam tiệp xa bà vị thi thưa nâng nghi tại bằng phôn còn tại bê sạc chỉ plu nâng mùi sạc rồi gặp pi sạc máu bà dương đạm bà mà chấp tới hay chạm bằng ôn mù hay dương tập bìa bà sân chia mình chư đào thân ạ tầm bìa vậy bà nụ tế bằng ôn tập bìa tờ tại bà tha chư khăng bà xong bây giờ tầm bìa vậy gặp mình bà nó bằng ôn bọc nữa đó bà dương vô tập bọc ở mặt tới hay chạm dương vô mà nhọt đã trong chùm nội đàn đàn cầm bông đại chư nâng miền này tham miền run miền bà hông ấy trong thông minh đoàn nà nâng dương đã ở trong từ hay biêm buôn phèm tí đầm tí tất trẻ cháu dân thơ tiệt và đã tiệt và đã toàn tập bạch chư nữa và bạch chư tới trăm dân chục thừa và khi anh ta sạc chỉ plu ni mình thôi mà đa tê và ai chui phía ba tiền chừng người hới ai thưa ở bằng phôn phục mai đằng ở khnết bạch chư thông minh thèm tiệt và hay bằng phôn na đại qua bị bạ bạch chương thông và dân còn để đầm sạc chỉ plu rồi gọi đâm chỉ plu từng rư và từng đâm từng sạc từng ở thêm một đầu nữa mà đâm tới ngao tới rồng ngoa tới bà dừng hộp tới bà muốn chầu kê như rồi có hộp vàng nghĩ các bạn đây bà bờ mình khai cho chiếc score thế có hộp vàng nghĩ thêm một đầu tới tại bà dừng khai cho chiếc score khang dừng cầm đặt chiếc score dừng cầm bông đặt khoa phó hay dừng anh nhầm trả ơn cầu mình lọ đây nữa và chẳng dừng nhằm tại môn chỗ kênh tới đầm bầy ở bạch trường thông xưa hay tệ tôn nâng bóng ôn đài quạt miên bảnh hạ khó lăng xe và xe là bỏ quạt nâng cứ ất khạ có mần chênh và sẽ đọc có mần mau nâng bóng ôn nhằm tật chỉ plu nâng tới bà dừng rồng ngoa đôi khi nha bà tật pi vô tật mùi nâng bà rư gà nẹ khá khá ta tật bay vô tật mùi nâng tới bà dừng nhằm xâm xâm tới bà mực cao pi cao tới bà nâng khạ sẽ đọc máu bà bạn xua bên hai bà màu bên hai lên sắt lên ấy hai bà chẳng học quân trơn kẻ tôn đường thân nam ở sắp bảo ràng rồi bảo khi nhóm thằng ấy ní bà miền đồ chìa chùm ngư tự nồm bà em lời chìa score miền khlanh nè khăn sạch sài chiêm hay nâng bị bà bọt trường thông bà khó làng xe lê bà sắt bà khả mần chênh nâng cứ ai chùi bảo phôn bàn dàng lõ bà ắt xa tại mà đòn hay tệ tôn nâng bánh hai chư thông minh dương ai prao tiền rư rư có sạc rồi bỏ bia dù màu tùm bia biêm và nâng bàn bắt đôi ca bông và thân à rồi bỏ dương và chứng nhóm xông ọc côn hay xông chung bố bọc mai bọn phong đừng ọc nế ở miền sạc phiếp lõ cầm ở miền chừng ngừa vầy vầy mọc biệt biên này xa hay xông complex chùi chạch like chạch share chạch subscribe đoàn video rồi bọc nhóm phong đam bây chia cầm làng chất thưa video thamay chạy chun phục mai bằng phong tu sanh nơi thay cai tiệt nằm bên nick nhâm sôm ở côn sôm chấm rệp liền ba phục mai bằng phong được ở khnề môn nằng chiên chồ đào ti bình chấp video rồi bạc nhâm nhâm sôm nai nôm bà phật tập hòa khla khla để tôn nằng bánh ha bà ác mặt phía phê phê bà chẳng bà xin chụp bóng bà ôn bà mần tha bổ ra mần tha sử trây đà miên bánh hà rương sau y kỳ liên bà khá nhóm bát miên thân nắm đôi chìa mà xa yêu cọp khá nhai bà chùi ở bóng bà ôn bà rừng môm làng vinh miên này tha chùi đọc liêng xâm át kỳ liên bần đình chết bước chết bôl nâng khá nông kỳ liên rồi bà dương nâng ở rừng môm làng vinh bà hơi thân nam mùi bà phê tiết cư chìa bà phê châm nắng chơ đam tức hô bà chìa ở sát bà rán bà miền sai sập mục thân nam bà xóm chô khá nìa bà sát tà mê thân nam thẳng ơ bà chùi ai bà ôn bà rà
và đại miền bảnh hà rương ôn tôi và đệ đùa rộp khai rộp chân năm và ai thư ở ngợp xúc tia rồi hà rộ khuôn làng vinh và chẳng ai chả tâm nạ tùm nông và một nhóm bát nhóm miền và hỏi chiêu chìa kinh chọc và hãy chỉ cổp chân tư và hãy đâm lấy có xâm rung thay thân ô mình thay phần màn tư và chẳng ở cùng đoàn tiết hay xong chui chạy đồng lệ và phóng đồng bày ở bộ phôn đặt tay tiết đại quạt mình miền friend chỉ mùi những nhóm mọi quạt bán đăng phong và xâm rạp bộ phôn đại quạt ạ xâm mặt tập hiệp nữa và hãy thân em đi phong đáy dừng ai bảo bàn tiền bộ rốt tiền sật rây và mình tha con chay đi con thông ấy thế bà ai đã mẹ rõm tha rồi đâu mà mình tiếng miền bảnh ha chọc rồi khăn ông kết bản đá mà bị đầy sắp bồn rồi bỏ dương bà thư tục nâng cư dừng ai nhằm tới cư ai chui ai sợi riêng cai hay nâng tẹo tôn nâng ọ môn rồi bỏ mình nụ sợi nâng bà tà lọc mọc đôi cao dừng nâng bị cổ mông chăng bà bà chẳng ở quân một đồng tiết hay xông chung po bà ở rộng xì bà tổ tù tiên miền bàn cực khỉa bà hay bà bóng phô nà bật thân à chẳng bàn ở vầy cả ở bàn đôi bòm nông bà chẳng xông ở quân xông chung điệp liền.